At naagaw yan ni Yantero. Yantero, huli ka pero may foul. Manzanero to Periol, huli ka! Sabi ni Nanyes. Uy! What a layup! Para kay number 11. Uy! Isa namang mabilis na layup yan para kay Periol. Yan, hindi pumaseno. At yan naman sila Cambra. Ooh! Grabe naman yun. Parang Michael Jordan layup yun ah. Iglesia tulog. Apasible! Ano yan ah? Simula 14 ah. Masok to Nanyes for 2. La Cambra. Diniretso. Ooh! May sumabay pa para kay La Cambra. Pinasa kay Periol. Uy! Sayang highlights na yan ah. Goes to Macarios. Or Toys R Us. Or on. Huli! Pero naagaw na yun. Manzanero, 2 points. Natapikan. Pero nakuha yan ni number 8 to number 58 palakas. Pero nandun si number 13. 50 to shoot. Yantero from Periol. At naagaw yan ni Yantero. Yantero, huli ka pero may foul. 10 to shoot. Agaw ni Manzanero. Manzanero all the way to the basket. 2 points na naman yan para kay Manzanero. 15 to shoot. Nanyes for 2. Iglesia. Sablay. Rebound. Periol. 2 points. Ortiz. 12 to shoot. Esco. 2 points. 12-6 ang ating score. 6 ang kalamangan. Ignacio. 2 points lang daw. 2 points. Nakatapak. La Cambra. 3 points. Inang nag-rebound. Pero inagaw yan ni La Cambra. La Cambra all the way. Isa sa napak. Hindi. Lay up lang. Pasto Esco! May kasama pang foul! Pinasa kay Maso. Maso, 2 points. Paulay, rebound niya ng Esco. Moreno! Maso. Spin move. Julian. Nini Pumuseno. Short. Number 31, 2 points. La Cambra. Sablay ang tira. Esco. Sablay pa rin. Rebound. Redubla. Pero inagawa ni Esco. Lumabas. Esco pa rin. 2 points. At yun magtatapos ang ating first quarter. Ang score natin 24-12 kalahati ang kalamangan. Score kalahati. Periol libre. Derecho to 3 points. Ignacio to Nanyes. Nanyes 2 points dyan para kay Nanyes. Huli. 2 points. Pero inagaw yan ni Manzanero. Binato. Sakto kay Iglesia. Iglesia, easy 2 points. Ubalde. 2 points yan para kay Ubalde. Daja. To Periol. Sablay pero kay Periol pa rin. 2 points na naman yan para kay Periol. Agaw pa yan ni Periol. Periol, easy 2 points. Periol na naman. Pinasa. 2 points.
Ocampo. 2 points siya para kay Ocampo. Manzanero to Periol. Huli ka! Sabi ni Nanyes. Uy! Wala layup! Para kay number 11. Manzanero to Periol. Huli ka! Sabi ni Nanyes. Uy! Wala layup! Para kay number 11. Uy! Isa namang mabilis na layup yan para kay Periol. Uy! Isa namang mabilis na layup yan para kay Periol. 39-20. Aga na naman ni Periol. 2 points na naman yan para kay Periol. Tulyantero, may foul pa. Redubla for 2. Two points. Pero malakas. May pumusay na ulit sa rebound. Napunta kay Darius. Inagawa ni Maso. Maso all the way 2 points. Paso Esco. Short ang tira. Rebound ni Lacambra, 2 points. Ang kanyang layup, rebound niya ni Esco, binato kay Lacambra. Subo layup para kay Lacambra. Yan, hindi po maseno. At yan naman si Lacambra. Grabe naman yun. Parang Michael Jordan layup yun Yan, hindi po maseno. At yan naman si Lacambra. Grabe naman yun. Parang Michael Jordan layup yun At turnover pa. At yan na magtatapos ang ating second quarter. Ang score natin 49-28 in favor para sa Toys R On X Macarios. Periol. Malakas ang tira pero kanya pa rin ang rebound. Binigay kay Apasible for 2. 51-30. Agaw pa yan Ignacio. Ignacio, 2 points. Look! Huli yan ni Ubalde. Pero short. Rebound ni Ubalde. Pero inagawa ni Luke. Apasible for 2. Iglesia to Luke. Apasible. Iglesia to Luke. Apasible. Apasible. Sablay. Nandun si power rebound. Periol. Ano yan Simula 14 Masok to Nanyes for 2. Ano yan Simula 14 Masok to Nanyes for 2. Pinasa kay Kulas. Binigay kay Apasible. Ayan na naman. 2 points na yan. Sinigurado na. Nilok. Periol for 2. Si Periol 2 points. Huli ni Nanyes. Esco for 2. Lacambra. Diniretso. May sumabay pa para kay Lacambra. Lacambra. Diniretso. May sumabay pa para kay Lacambra. Gadja. Short ang tira. Arriba niya ni Nisperos. Inagawa ni Jacob. Idadaklak ba? Hindi. Easy 2 points lang. Pass to Ubalde. Ubalde for 2.
14 to shoot. 3 points para kay Ignacio. Agaw yan nila Cambra. 5 seconds. Two points para kay Manzanero. At nagtapos ang ating third quarter. Ang score natin 79-42 in favor para sa Points Are On X Macarios. Look Apacible. Ortiz, 2 points para kay Ortiz. 2 points para kay Ignacio. Maso, nakawala. 2 points para kay Maso. Isa dyan magana. Kulas, Ortiz. Ha? Moreno, 2 points. Biba niya ni Ignacio. Ignacio, 3 points. Maso for 2. Inagapay nila Cambra, pinasa kay Llantero for 2. Pinasa kay Periol, Periol. Sayang highlights na yan ah. Ignacio. Periol. Yan, pumasok na. Tapos na yung game ha? At yan ang magtatapos ang ating full game. Final score natin 93-53 in favor para sa Toys Are On X Macarios.